Helo Frân Wen, dwi'n clywed bod chi'n codi pres ar hyn o bryd. Mae Manon Steffan Ros sydd yma. Un o'n hoff atgofion ni o weithio efo Frân Wen ydi reit yn y dechrau. Mae merthynas efo Frân Wen yn mynd yn ôl nes o'n i yn 16 a nes i actio mewn sioe dros yr haf. Mae gweithio efo Frân Wen wastad yn brofiad mor hyfryd. Mae o'n teimlo fel lle sydd yn saff iawn i herio yn theatrig. Mae'n teimlo fel mod i'n gallu cymryd risg a gweld beth sy'n gweithio, beth sydd ddim. A mae hynny wedi bod yn wir am ymrofiad i yn actio ac yn sgwennu hefyd. Dwi wir yn teimlo bod ngwaith efo Frân Wen wedi newid trwydd y mywyd i. Nath yng nghyfnod fel actores rhoi gymaint o hyder i fi, a wedyn wrth fynd yn ôl yn fwy diweddar a sgwennu efo nhw, dwi jyst yn teimlo bod o yn cyffroi fi ac yn helpu fi i greu pethau na fyswn i byth yn gallu creu mewn unrhyw awrgylch arall efo criw gwahanol o bobl. Ma' nhw mor unigryw a just Frân Wen ydi adra. Felly diolch yn fawr boys a pob hwyl i chi.